Okay, hai, selamat datang kepada channel Tiff, iaitu Tiffany Jerry untuk page Tiff, dan begitu juga dengan YouTube Tiff pun sama juga dekat Tiffany Jerry juga. Dan selamat datanglah bagi yang menonton. Jadi hari ini Tiff akan menceritakan tentang soalan-soalan yang selalu kamu orang tanya dengan Tiff, dan akhirnya bila Tiff jawab soalan tu, akhirnya ada yang krik-krik, akhirnya ada yang tidak respon, ada yang memberi alasan itu dan ini bila saya tanya balik kan, tapi bila saya tidak jawab nanti kan kena marah juga oleh kamu orang. Jadi Tiff akan sediakan soalan yang frequent ask dari kamu orang. Okay, stay tune. Okay, jadi soalan-soalan yang kamu orang sering tanya kepada Tiff dan saya pun sudi untuk menjawab dia lah. First soalan yang kamu orang selalu tanya adalah, Tiff, berapa harga Isuzu? Okay, soalan tu memang frequently asked lah daripada kamu orang, tetapi di pandangan sisi seorang sales advisor, macam mana dia mau jawab soalan tu guys, adalah kamu orang kena beritahu jenis-jenis yang kamu orang mau guna kereta tu. Contoh, kalau kamu orang mau off-road dan kamu orang bilang pergi dia, saya menggunakan kereta ini untuk off-road dan saya jarang di pasar, dan kemungkinan besar salesman akan mensuggest anda untuk apply 1.9 Isuzu 4x4 manual basic ataupun premium, ataupun 3.0 4x4 manual basic. So kalau kamu orang tanya, Tiff, berapa harga Isuzu? Saya tidak tahu yang mana satu, saya mau kasih tahu kamu orang. Jadi kamu orang kena beritahu specifically apakah kereta yang kamu orang mau, ataupun beritahu dekat mana. Tapi selalu saya punya habit adalah saya akan tanya di mana dia akan menggunakan kereta tersebut. Tapi kalau tidak dapat, kalau kamu orang just bagi tahu berapa harga Isuzu, saya ada 14 model guys. Okay. Soalan yang kedua adalah dia akan tanya berapa CCM kereta Isuzu. Itu pun sama juga CCM. Saya ada 14 model guys, macam mana saya mau jawab satu-satu. Jadi kamu orang kena specifically beritahu Tiff apakah model yang kamu orang suka. Okay, saya rasa saya dah menjawab lah pada soalan yang pertama tu tadi. Ini adalah soalan-soalan yang kamu orang selalu tanya saya ni. Lepas tu soalan yang ketiga, berapa gaji layak untuk apply full loan? Okey, gaji yang layak untuk di-apply full loan ataupun loan kereta Isuzu D-Max adalah, gaji yang layak untuk apply loan Isuzu D-Max adalah 3,000 kasa. Gaji, mau tidak mau kamu orang kena terima kenyataan bahawa Isuzu untuk apply kereta besar begini, gaji harus RM3,000 guys. Kasar, saya cakap kasar. Kasar maksudnya belum tolak EPF everything lah. Jadi dia lepas kamu orang tolak tambah OT everything, dia jadi RM3,000 secara kasar. Dan soalan yang keempat guys, berapa down payment kereta ni sis? Okay, down payment saya beritahu kamu orang dulu, sesetengah down payment ini adalah bergantung kepada budget anda sendiri. Tetapi first memang cara Tiff, bila kamu orang tanya berapa down payment yang harus saya bayar, saya akan tanya first adalah gaji kamu orang. Berapa gaji kamu orang? Kalau saya tengok dia boleh jalan dengan down payment yang minimum, saya akan advise macam mana seterusnya. Tapi kalau gaji dia adalah rendah daripada RM3,000, anda digalakkan untuk apply untuk memanggil ataupun bawa seorang penjamin lah untuk kamu orang. Okay? Memang dia terdapat full loan lah begitu. Soalan yang kelima adalah, kenapa Tiff cantik? Itu soalan macam mana mau jawab tu? Okay. Jawapan untuk soalan ni adalah saya mengamalkan vitamin lah, banyak vitamin, especially Primrose lah. Saya memang banyak mengamalkan makan vitamin sejak dari saya sekolah di U lagi. Saya memang mengamalkan vitamin sampailah saya bekerja sekarang, hingga saya mau masuk di alam 30-an saya pun masih mengamalkan benda-benda begitu. Dan macam social life, seperti macam pergi minum-minum semua tu, ataupun keluar-keluar malam. Dan saya sangat pentingkan tidur lah, sebab kalau saya tidak tidur, muka saya memang macam kena tidak cukup air saja. Itu saya lah.
Jadi first adalah of course vitamin, mesti banyak makan vitamin. Yang kedua adalah jangan tidur lewat sangat dan jangan keluar ataupun minum-minum yang over sangat. Lepas tu yang ketiga adalah exercise lah. Exercise ni memang susah untuk saya konsisten, tetapi saya cuba untuk konsisten ke diri saya sendiri. Gitu. Sebab bagi saya kalau kalau perempuan bila dia terlalu gemuk adalah dia tidak confident begitu. Tapi ada perempuan yang gemuk, bukan gemuk chubby lah yang confident. Especially saya dulu saya tidak confident lah. Saya tergolong daripada orang yang tidak confident tu. Okay? Jadi saya decided untuk turunkan berat badan. Soalan yang keenam, bolehkah kalau trade-in kereta? Okay, trade-in kereta memang boleh sangat-sangat guys. Tapi saya akan ajarkan kepada kamu orang apakah cara-cara untuk trade-in kereta. First, sebelum kamu orang trade-in kereta, kamu orang harus tahu kamu orang punya value settlement dekat bank. Selepas kamu orang tahu settlement dekat bank, kamu orang harus tahu keadaan ataupun condition kereta kamu orang tu macam mana. Mau tahu itu adalah diserahkan kepada second hand dealer tu ataupun sales advisor anda. Lebih bagus sales advisor lah, dia pandai untuk uruskan. Lepas tu ketiga, kamu orang kena bagi green card juga kepada dealer tersebut untuk cek tahun berapa dia dibuat dan tahun berapa dia diregister. Ketiga, yang keempat adalah kamu orang kena tahu adakah harga kereta yang dealer tu ambil dengan harga yang loan masih tinggal dekat bank tu cukup ke tidak untuk di cover oleh pihak dealer untuk settlekan habis loan kamu orang tu. Kamu orang kena tahu. Ataupun kamu orang yang harus tambahkan balance di dalam kereta kamu orang tu. Banyak orang zaman sekarang salah faham. Dia ingat kalau trade-in kereta dia boleh ambil cash daripada harga kereta tersebut. Itu adalah salah guys. Kenapa salah? Disebabkan sebab kereta tu masih loan dekat bank. Kalau dia cash, kalau kamu beli secara cash, okey lah. Tapi dia masih loan means kereta tu kamu orang harus settle dekat bank dulu, barulah kita boleh jual dekat bank. Begitu. Okay? Boleh buat full loan ke tidak? Okey, untuk kereta guys, memang full loan ini adalah seperti yang saya cakap, adalah depend dengan kita punya income. Kalau income kita bawah dari 3,000 secara kasar, dan kalau kita banyak komitmen dekat bank, itu juga akan efek sama ada kita boleh dapat full loan ke tidak. Jadi bila kamu orang seorang sales advisor yang bagus bagi saya, dia akan kira dulu kamu orang punya income. Bila income tu bagus, semua income tu bagus dan komitmen kamu orang pun tidak high komitmen, barulah boleh full loan. Tapi full loan memang saya tak galakkan sangat, sebab first, apakah keburukan full loan? Harga kereta memang sangat-sangat tinggi lah bayaran bulanannya. Yang kedua adalah kamu orang punya sum insured ataupun insurance, nilai insurance adalah sangat-sangat tinggi juga. Jadi itu yang efek harga kereta tu jadi mahal. Jadi kalau boleh please letak at least 5% hingga 10% untuk kereta Isuzu D-Max anda. Okay? Okey, yang ke-8, soalan yang selalu ditanya oleh sales advisor. Kadang-kadang dia pun tidak cakap hi bagi saya dekat message ataupun WhatsApp. Dia terus tanya, Tiff, bagus kalau dia ada cakap Tiff. Kalau dia tidak ada cakap Tiff tu ke semua tu, hi, ada rebate ke Isuzu D-Max? Saya beritahu kamu orang, setiap bulan Isuzu D-Max punya rebate memang berlainan guys. Jadi sementara kalau kamu tengok dia sudah besar sangat, kamu orang jangan tunggu sampai dia besar. Saya takut dia akan turun secara mendadak. Jadi kalau dia macam 10,000 kan bulan ini, bulan Oktober kami orang punya 3.0 4x4 manual basic sangat-sangat tinggi, iaitu 10,000. Rugilah kalau kamu orang tak grab ataupun kamu orang tunggu sampai 13 sampai 20,000. Benda tu macam agak mustahil lah. Jadi grab lah masa rebate tu ada. Okey? Yang penting dokumen kamu orang tu atur dengan bagus. Soalan yang nomor 9. Selalu dia akan tanya saya, Tiff, ada free gift kah? Ada commission ke saya? Saya beritahu kamu orang apakah maksud free gift ni. Okay, let's say lah satu kereta kami orang boleh untung dalam 1,000. Let's say satu kereta Isuzu D-Max 1,000. Kamu orang minta tinted, kamu orang minta minyak, kamu orang minta apa-apa yang kamu orang suka minta itulah. Dan last lepas tu ada yang minta lebih-lebih. Jadi benda tu kan bila saya advisor tu tidak happy untuk buat loan kamu orang tu,
dia akan buat servis yang buruk-buruk bah. Kamu orang bayangkan masa sebelum approve, kamu orang minta dengan dia, kasih approve lah bos, kasih approve lah loan saya. At last, lepas approve, kamu orang minta ini, minta itu. Tidak salah meminta guys, tidak salah, tetapi berpada-pada. Sebab supervisor pun perlu untuk menikmati hasil kerja dia kan. Itu yang pertama. Yang kedua adalah commission. Jikalau suami isteri datang ataupun anak beranak datang, saya tak galakkan sangat kamu orang minta commission. Sebab itu kan family kamu orang sendiri. Kenapalah kamu orang mau ambil kesempatan di atas family kamu orang sendiri, instead of kamu orang boleh letak saja commission ataupun tu as a supaya tolak dari rebate tersebut, ataupun family bah. Takkan kita pun mau ambil kesempatan juga di atas family sendiri kan. Jadi, dan kamu orang tahu dekat mana commission tu diperoleh adalah dari gaji salesman tersebut. Kesianlah dia. Macam saya dah berapa banyak kali lah saya kena bully oleh customer sendiri, tapi apa yang kami orang sales advisor boleh buat, kami orang diam sajalah dan kasih je lah commission tu pergi kamu orang, walaupun apa yang kami nikmati itu sedikit. Berlainan pula kalau memang anda memang broker, macam contoh kamu orang memang introduce betul-betul kawan, itu memang kami orang akan bagi. Tetapi kalau secara family, ibu bapa yang datang dan anak mau ambil kesempatan, ataupun wife yang beli, husband mau ambil kesempatan, rasa-rasa tak bagus lah begitu kan. Jadi kita give and take. Sales advisor sudah kasih approve itu loan, bukan dia yang kasih approve, dia tolong, dia advise kamu orang macam mana mau approve loan tu dan hantar kepada bank yang sesuai. Saya rasa kita give and take dekat sini, okay? Bukan saya cakap tidak boleh minta, tetapi berpada-pada. Alright? Soalan yang ke-10, blacklist boleh ke apply loan? Saya beritahu kamu orang, blacklist dekat bank walaupun 100 tahun yang dahulu kamu orang blacklist, zaman dinosaur lagi kamu orang blacklist pun memang dikira blacklist guys. Jadi memang tidak boleh lah kalau kamu orang tu sudah blacklist walaupun 100 tahun. Saya ingat lagi, walaupun 100 tahun kamu orang sudah blacklist. Jadi ingat guys, sangat-sangat penting untuk kita jaga nama kita dekat bank. Jikalau kita rasa tidak mampu untuk loan tu, please fikir 100 kali sebelum kita mau apply loan tu. Tapi kalau rasa kita mampu, berpada-padalah masa kita mengelon tu. Sebab once kita blacklist, sangat susah untuk kembalikan nama kita kepada yang bersih. Jadi kamu orang, saya beritahu sekali lagi, saya ingatkan 100 tahun sudah blacklist pun bank masih ingat. Jangan fikir bank tidak ingat apa yang kita pernah lakukan zaman 100 tahun dulu, zaman dinosaur. Itu contohlah perumpamaan. Dan soalan yang ke-11, ini bonus lah soalan-soalan. Tiff, kalau kawan jadi grantor bolehkah? Saya beritahu kamu orang, kawan ke jiran sebelah ke tidak boleh. Siapa yang boleh jadi grantor adalah ibu bapa, anak, ataupun wife, ataupun suami isteri, dan pastikan mereka ni ada gaji. Mereka ni bekerja. Tidak boleh yang tidak bekerja. Macam mana mau grantor kalau dia tidak bekerja, guys? Ini soalan-soalan yang kamu orang selalu tanya dengan Tiff. Okay, dan thank you so much bagi yang watching. Soalan-soalan yang kamu orang selalu tanya, soalan-soalan ini adalah saya dapatkan dari inbox, ada yang dekat komen, dan kalau kamu orang ada sesuatu yang kamu orang mau tanya dengan Tiff, jangan segan sila untuk inbox Tiff dekat m.me Tiff, T-I-F, Jerry, J-E-R-R-Y, B-E-T-I. Itu adalah inbox link Tiff. Manakala untuk Facebook page Tiff adalah Tiffany Jerry, dan manakala untuk Tiff punya WhatsApp tu, once kamu orang pergi Tiff punya Facebook inbox, memang terus Tiff akan bagi WhatsApp lah dekat situ, okay? Secara privately lah Tiff akan jawab dekat WhatsApp, sebab saya tahu untuk urusan-urusan ini memang perlukan privately lah, sebab takut payslip tu entah kemana ke apa kan. Jadi kalau tiada soalan apa-apa lagi yang kamu orang mau tanya, Tiff akan akhiri live ataupun session Tiff ni, dan jangan lupa untuk subscribe YouTube Tiff, dan jangan lupa bagi yang belum like Tiff tu, please like Tiff punya page, okay? Itu saja Tiff. Bye.